Nugui man kana norok mang pliwo kagos ni nok slamjak hake bai thangmani omo hngake Bharat hattorono haste hngake Himachal Pradesh ni kulo district jengkok tumani bisingti saimangka omo jaga landslide wngani hwnui 3 din swkang no jaga ni borok je tongnai rokno oni jagao tlang thangbai mani o video tabo social media o kwbangma jaga no viral wngwi tongo norok je koktuma rok bai kwrwng tongnai rok news rok bai kwrwng tongnai rok norok saimana hati barsa talsa swkang Himachal o amsika wati wakha je hapung hate kinar je nodi kinara tongnai jaga rok ngakai nok rok ngakai kosok tlang thangbai kya amano tabo phano buthangnani hini hiyako landslide jogung tong tabo wa jaga o sana thanga ka jaga ni bor rok birman tongna jaga krwi wngwi tongbayo tabo noro jaga mangpilini bisingti nugui manu bwswke wala machingchaka o dalan rok nokthai tongthai rok klai tongbai kha amoni bagui kokasa tongo nature bai ta thungdi nung je khaimani nature ni bagui hamya khaimani nini bagui bo amsungna hamyangnai amon bagui chung nature no kaham khlaina nangnai bufang wafang rong amsuk tainyawi bufang wafang no kaham kraike tonina nangnai hingke langma bo kaham tongnai amsungno tinin video hambai.